Hekîm. Kitaba me Qur'anê Kerîm Sûreyê Însan, El Însan û ayeta 5 û 10. Rabbê Alemê wiha dibêje: Innel ebrare yeşrebûne min ke'sin kane mizacuha kafûre. Nefsa ew xurexurkî xurexurkî Got keke me veşage. Levê. Got wezîfa Sêde Melewesî bînê. Sêde Melewesî ku tiştekî te bigirta berneda newse. Belê. Ez jî bêm ku te bêjî şûja tu bêjî kitaba me Qur'anê Qur'ana pîroz e. Tu bêjî dersa me Qur'an ne xweştir e. Dersa me Qur'an e ew ba li ba te tê ba. Êja ba deng ji mîkrofona te tîne. Berê bayê xwe ji ber bayê hilne. Xwe bike cîkî ku Ne ne ba. ew dera tabîra ku tu dibê kitaba me bê wekî ku dibê dersa me ne xweştir bê. Ê dersa me Qur'anê Kerîm û dersa me Qur'anê Kerîm Sûreyê Însan ayeta 5 û 10 belê. Innel ebrare Rabbê Alemê wiha dibe Innel ebrare yeşrebûne muheqeq qenc însanê qenc yeşrebûne vedixwin min kesîn ji ji em bêjin ji bardaxekî ji qedehekî yaxud mesela ji araqekî indî ka ew indî kes yanî wê bardax û otevî ew tiştê ku tê daye kandî ave ka kes asil ji bardaxê re tê gotin hema dibe ku di zikê wê de jî hebe. Ev ana bi xêr behs bike. Belê. Min kesîn. Ne ku Seyda ez bêm qey ne ku dibe ku tê de hebe ne ku dibe. Ji xwe kes wed'a wî muqeyyed e yanî danîna wî ji bardaxa ku tê de tişt heye yanî bê tişt nine. E, eynen, eynen. Yanî heta indî yanî bardaxa bardaxa ku tije ye. Bardaxa tije re tê gotin indî wisa biye ku ji bardaxê bi xwe re nayê gotin ji wê bardaxa yanî ji wê tiştê sikê bardaxê re tê gotin. Ya mesela ey saqî êtil kese we ba bariya tiştî wisa melay cezayî bi xwe jî bêje. Indî yanî indî wisa tabîrê bi bi bardaxê ji ber wê a ew tiştê di zika de didina. Belê. Kane mîzac we kafûr nebê. Belê esanda çawa ku di Tirkî de navê bardaxa îçkiyê qedeh e yanî xalib di wê de tê îstîmalkirin. Ev kes jî kê ne ku ya mutlaq ya tiştek tê de heyî ya ereqê bi xwe ye. A ereqê eyn wisa. Kane mîzac we kafûr in ku tevlîhevbûna wî yanî qarişima wî kafûr e. Kafûr ew jî madenkî hem bîna wî xweş e, hem vexwarina wî xweş e, hem cemidiye wî ana bêje. Eynen îja bedel ji pêş wê mîzacê va jî ya newsa ya ji ber mehelê wê kesê va jî ku eynen kaniyekî yeşrebû bîha yanî yeşrebû mînha jê vedixwe îbadullahî ebdê Xweda yufecîrûna tefcîren yanî wisa fişqirmîş dibe wisa dizê û davêje derva bi avêtinekî. Belê. Yûfûne bin nezrî. Îja yek bêje sankî ev yûfûne bin nezrî cewabe ji pêş sualekî muqedder va. Yek bêje yanî van ebrara çima ewqa vî nîmetî Xwedayê Teala daye wan yanî çi kirine? Çi kirine ew ew? Seyda yufecîrûne mana wê te carkî dî gotiye. Yufecîrûneha tefcîren. Feccere yanî weka yanî ewa diherike jê dikişe jê dizê jê davêje. Seyda wê Yucrûneha nine. Yufecîrûneha. Aqitmîş. Aqitmîş dikin aqitmîş. Aqitmîş dikin. Ha rast e. Diherikînin. Ew diherikîne. Racê bal ebrara va newsa. Ebrarê. Ha xweş xweş e. Cezakumullahu xeyran. Min failê wê vê paşiyê ferq kir. Yufecîrûna tefcîrin. Ew wisa diherikînin û wisa feşqirmîş dikin vê avê bi herikandinekî em bêjin. Îja ev yûfûne cewab yanî Zemexşerî weka ku şê dike dibê cewab ji pê sualekî muqedder va ka cezayê vana çima yanî ebrar çi dikin çi kirine emelê wan çi ye ku Rabbê Alemê bînî van nîmeta dide wan dibê yûfûne bin nezrî evana nezrê xwe bi cî tînin. Aslında ne ku normal nezrekî tiştekî kirine nezir di stiyê xwe da û bi cî tînin ne wê maneyê. Yanî çiqa tiştekî ku gureva wan be wezîfa wan be bi cî tînin. Îja ku ew wezîfa ku wezîfa wan be bi cî bînin. Ku wan kiriye nezir li ser xwe. Îja ku Xwedayê Teala kiribe nezir li ser wan, Xwedayê Teala wezîfe, wacîbe, olarak dabe ser wan, ji xwe hele hele û bi terîqa ewla wî bi cî tîne. Belê. Ve yexafûne yewmen, ditirsin ji rojekê ku kane şerruhu mustetîra, yanî munteşîra, ku şerrê wî wisa bela be, ku şerrê wî a wisa difirre, hema meriv ha mev dîne li mev jî diqelibe. Belê, mustetîr e. Ve yut'imûne et-te'ame. ويطعمون الطعام يوفون ويخافون ويطعمون ويطعمون الطعام أبرار يعني نان ددن نان ددن نان ددن أو أنا بيجي على حبه يعني مع حبه على حبه يعني دقل كو حز دكن يعني دقل كو احتياجي وان بيبا هيا احتياجي وان بان قورني با هيا جوي قورني حز دكن جي راد مددن ياجي على حبه على حب الله. Di riya Xweda de li ser hezkirina Xweda ji bo rîzaa Xweda didin. Ew dibe wê demîra hayê raciba li teamê ve be jî, raciba li Xweda ve be jî. Miskîne didin miskîna. Ve yut'imûne te'ame ala hubbihi miskînen. Tabî ew ê bêje ev ayet ji xwe li ser kê nazil bûye? E. Miskînen didin miskînekî û ve yetîmen didin yetîmekî û ve esîren didin esîren. Yanê wekî ku ew ê bêje sebebê nuzûla wî, yanê ku Yanî aîla Peyamber Selam Ehlê Beytê nan çêkirine û rojekî çêkirine ku ew ê serê bifitirin, feqîrekî hatiye ber derê wan gotiye bidin min ez Ehlê Beytê Xweda we team bike ji teamê cennetê tişkî bidin min. Rabûne şîva xwe danêkê. Miskîn çi ye? Îja yekî hatiye, îja yetîmekî hatiye, îja dîsa şîva xwe danê. Di pey de esîrekî hatiye heta Cibraîl vê ayetê nazil kiriye. Yanî sebebê nuzûlê Zemexşerî jî wî dide nîşandan. Îja belê ve yut'imûne te'ame ala hubbî miskîne ve yetîme ve esîra. Îja ew awayî jî dibêjin. Yanî sankî yuqalu lehum evana dibêjin ji van yetîm û van esîra wan yuqalu lehum ji wan dibêjin innema nut'imukum em ancak vî teamî vî nanî didin we jî li wecîllahî ji bo wecê Xweda yanî la nurîdu minkum cezaen wela şukura ne em mukafatekî ne teşekurekî ji wê jî beklemişî nakin ku xêra me li ba Xwedê pê kêm bibe. Em sadece mukafata xwe ji Xweda ji bo rîzaa Xweda em didin û em ji we teşekur û ew kî ji beklemiş nakin. Belê. Inna nexafu Inna nexafu min Rabbina yewmen abusen qamtarira. Em ditirsin min Rabbina ji Rabbê xwe em ditirsin yewmen rojeke wisa da. Em ji Rabbê xwe ditirsin ji rojeke wisa da ku ew roj abusen ku ew roj rûtirşkirî ye rûtirşkirî ye. Ê ka ro rûyê xwe tirş nake yanê ehlê wê rojê rûyê wan tirş e. Çunkî Ew ro rojekî pir dehşetlî ye. Rojekî ku her kes ji wê royê ditirse, ji hesabê xwe ditirse ku Xwedayê Teala wan bide cezakirin. A indî ji ber ku ehlê wê rojê ebûs in, indî hema me wesfê rojê daniye ebûs. Mesela divê evê rojanê rojeka bi rojî ye. Ê qey ew ro bi rojî ye. Aslında yanî ehlê wê rojê di wê rojê de bi rojî ne, indî hema wesfê wê rojê Yanî wesfê ehlê wê rojê li wê rojê danîne. Îca wesfê ehlê vê roja qiyametê jî li roja qiyametê danîne. Û qemtarîre. Ew yewmen jî te bi zerfê mane kir. Wê yewmen jî tu bi mef'ûlû bihî mane bikî mane ne. Ne ji wisa ye ne zerf e. Înna nexafu min rabbîna yewmen. Em ditirsin ji Rabbê xwe. Yanî di rojkî de em ji wê rojê ditirsin. Aslında ê em ji wê rojê ditirsin ê min Rabbîna çawa çi dibe? Belê em înna nexafu yewmen. Belê. Nexwe wî wextî yanî em ji wê rojê ditirsin. Ha. Nexwe zerf tê mane mane dibe. Ê zerf e ji xwe. Înna nexafu min Rabbîna. Înna nexafu min yew Înna nexafu yewmen Em ditirsin ji rojekî ê min Rabbîna ji Rabbê xwe. Ku çawa çi dibe? Gerek yanî tiştê ku tu tu ditirsî tu ji tişkî gerek bitirsî. Ji xwe tu em vê em ji Rabbê xwe ditirsin min yewmen yanî fi yewmîna. Ew yewmen gere zerf be, gere ne mef'ûl bî ba. Yanî mîn Rabbîna ew minê zêde be, înne nexafu Rabbena yanî fi yewmîn, fi yewmîn. Ku ebûsin we qemterîn. Gere wisa ba. Mane mane sewî ha. Stemera Salih ne wisa ya zolan. Seyda li wê ye. Wela yanî bi xwe zerfîtî ji min re xweş nayê nizanim. Ê inna nexafu min rabbina yewmen. Em ditirsin ji Rebbê xwe ji rojekî. He? Erê wisa wisa daha xweş tê ama ecêba dibe çi? Ê yanî. Bedel nabe he? Hı? Bedel nabe ecêba na. Mû ne di wê rojê de ditirsê, mû ji wê rojê bi xwe ditirsê normal de. Erê. Ema ku min Rabbîna heye ew min Rabbîna êdî wê manê jî hinkî ne xweş dike. Ez ê ez ê binêrim ana em li kare li ew ke jî binêrin li mesela Bahîsul Quranî em binêrin ka ew yewmen dike çi, di îraba xwe de dike çi em ê em ê jê fehm bikin. Qemterîren yanî xwîdanekî wekî qetranê ji oniya wan tê xorê. Qemterî wisa mane dike. El ebraru cem'u berrîn ew barrîn ya ebrar cem'a berrê ye ya jî cem'a barrê ye. Îca ku cem'a berrê be dibe, dibê belê kerebbîn we erbabîn. Çawa reb cem'a wî erbab tê, loma dibe ku berrî cem'a yê ebrar were. We şahîdîn we eşhadîn. A îca şahid jî şahid jî barrun û ebrarun. Barrun ebrarun. Yanî ebrar cem'a barrê be çawa şahid cem'a eşhadê ye. Îca örneka di diya. Yanî Rebbin erbabin ew li ser cem'u berrîn be ku ebrar cem'a berrê be. Îca ku ebrar cem'a barrê be weka şahid û eşhadê. Ve anil Hesen, Humellezîne lâ yu'zûne'z-zerre. Yanî ev ebrar kî ne? Ev ê ku eziyetê nadin kurm û riyê jî. Wel ke'su, ke's çi ye? Ez-zucacu, şûşa, îzâ kânet fîhâ xemrun ha. Yanî bi vê bi vê wesfê. Yanî şûşa vala nîne. Şûşa ku ti de araqe be. We tusemel xemru nefsuha. Carna ji araqê bi xwe re jî tê gotin ke's. A nefsuha ke'sen. We tusema jî ke'sen. Ev xemrê re bi xwe re tê gotin ke's. Mîzacuha yanî ma tumzecu bîhî yanî mîzac ku mana ma tumzecu bîhî yanî mesder bi mana îsm mef'ûl ye. Wisa de îfade kirin wisa. Ew tiştê ku yanî tevlî wê dibe, tevlî wê araqê dibe. Kafûr e. Kafûr yanî mae kafûr in, ava kafûrê. Ve we îsmu eynîn fil cennetî ma'uha fî beyadil kafûrî ve rayîhetihî ve beredihî. Avekî di cennetê de. Ve yewmen, dibê ve yewmen mef'ûlun bîhî. He. Ne wisa? Em, em ji wî rojê ditirsin. Tabî manê min Rabbî me ayrî ye û yewmenê jî ayrî ye. Yanî em ji ebûsiya wî rojê ditirsin. Belkî em demek min Rabbîna jî carê me jî dibe miteelliqê bi nexafû vane. Yanî mef'ûlü bihî xeyrî serîh em bêjin. Tamam ez û. Yewmen dibe mef'ûl yanî ha. Tamam. Ma huwa fî beyadil kafûrî we rayîhetî we beredî. Yanî ev ava cennetê ku navê wê kafûr e, eyna cennetê, kaniya cennetê, yanî di spîkaya xwe de weka kaf, di spîkayî û bîna û cemdandina xwe de weka kafûrê. Weka ava kafûrê ye. We eynen bedelun minhu, ev eynen jî dibe bedel ji pêş çi va? Ji pêş Ji pêş mîzac wa. Mîzac ew kafûr e. Ne wisa? Seyda ev kafûr dibêje ev li Hindistanê wa de ev dara dara zeqûmê heye. Belê. Dibêje ew yanî jê yax di derkeve jê av derdikeve avik eynî bi vî şeklî ye. Demek heye. Dibe, dibe wisa. Belê. Ev kafûr. Ve an qetadetu, ve an qetadetu tum Tumzecu lehum bil kafûrî yanî wisa ji wan re tê mezckirin tevlîhev dibe ev araqan ji wan re tevlîhev dikin bi kafûrê we tuxtemu lehum bil miskî ji wan re serê ewil tevlîhevbûna wê bi kafûrê ye ema paşiya wê ava vexorina wê eynî weka bîna miskê jê tê. Belê. Weqîle tuxlequ tuxlequ Feha û çi ye? Îbare nekê me. Gere fîha be û ya feha nabe. He, tuxlequ fîha raîhetun. He, ew feha naba. Di ava de çawa ye gelî ye vala? Mela Îrfan. Fîha be, muheqeq fîha ye fîha. Ne wisa? Weqîle tuxlequ fîha raîhetul kafûrî. Yanî Weqîle tuxlequ fîha raîhetul kafûrî. Ev di cara ewil de di nava wê de Xwedê xulqandiye yanî Xwedê qarişiq çêkiriye. Deqekî li ba min nusxekî din e deqekî hema ez îzna we pê ez. Ez wina. Weqîle tuxlequ fîha raîhetul kafûrî we beyaduhu we Di a te de fîha heye ne wisa? Heye heye ez wina. Heye? Ê tamam a ew eş. Belê. A tuxlequ fîha. Tamam tamam. Ez a min de jî gere hebe ma. Weqîle tuxlequ fîha a raîhet. Tamam. Tamam ay nusxeka min a din ê fîha ye rast. Weqîle tuxlequ fîha yanî evî qarişimê dide peyderkirin di vê avê de raîhetul kafûrî bîna kafûrê we beyaduhu we bereduhu. Yanî spîkayî û cemdandina kafûrê qatmişî nava vê çi dike? Nava vê araqê dike a. Fekeenna muzicet bil kafûrî. Sankî ew hatiye qarişmişkirin bi kafûrê. Eslında bi avekî li cennetê tê qarişmişkirin. Hema ew ava cennetê ji ber ku van özellikê kafûrê de qatmişkirin dî em dibin ji dibin ava kafûrê. Belê. We eyne. Seyda yanî ya li ser tefsîra ewil yanî Normal de ereq e ya kafûrê jî kê tevlî dikin bi hev xweş dibê. Li ser vê tefsîra diduwa ev tehma tehma kafûrê zaten di cara ewil de Xwedê tê de xulqandiye. Yanî cara ewil Xwedê qarişim olarak çêkiriye. Weqîle tuxlequ fîha tê de hatiye xulqkirin ne wisa? Yanî ew av ew av bi wî şeklî hatiye ji teref Xweda de hatiye hazirkirin. Xweş e ew jî. Di madda wê de ev heye. Tamam. Min got, Keke Meleşek. Libê. Keke Meleşek. Libê. Ew min min ya min Rabbîna we xist çi terkîba wê? Ê me min Rabbîna muteliqê bi texafufa ye. Yewmen Seyda got yewmen dibe yewmen dibe mef'ûl bihî. Ka ez derkevim ji va de xwe dûr kevim ji wê dengî deqekî. Exî yewmen çixwe mef'ûlû bihî ye. Lê qaîde tênî ye, çaxê ku car û mecrûr hal bê û tê teqdîmkirin. Yanî ew min Rabbîna ne muteliqê bi nexafû ve em dikin. Înne nexafû yewmen ebûsen kaînen min eyyamî Rabbîna. Ew min eyyam min Rabbîna hal e. Çaxê ku têk muexer bê hal e tê teqdîmkirin, mo zahirê wê mo hûnda dike ji halîtiya wê. Ê qe hal li zîlhalê miqedem dibe? Seyda Yarabul Quran dibêje min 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 Rabbîna miteelliqê bi nexafûva ye. Wisa dibêje. Belke ew mane ne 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 ew e, ne emîq e. Yanî mana rast ez dibêm çi ku dibê ne gelek seyda dibê jî tu çi ditirsî ne wisa kurmanciya me de jî heye. Yanî em hel nexafu min rabbîna em nexafu min el yewmî. Çi ku xafe yewmen jî dîsa mana xafe min hûyê yanî. Seyda xafe diye yanî. Belê. Yanî îza xiftehu xifte minhu bima'nen yanî. Ne ev ji wan elfazê ku Mensûr Nezl xafe dê tê hesab. Yanî tu bêjî ez yan tu ji Xwedê bitirsî yan tu ji wê rojê bitirsî, dê tu ji yekî bitirsî, ne? Yanî bi xwe dibe ku yanî ana me'na olarak yanî i'rabê em nenêrin, yanî gora terkîb û tehlîla em nenêrin, me'na eynen li ser teelluqê caiz e. Yanî em ji Rebbê xwe ditirsin, pekî ev Rebbê me eceba di kîjan rojî de Yanî ji ji kîjan rojî de em em ê qarşilaşmîş bibin ku em jê ditirsin, ew roja ku ebûs û qemterî re a ew roj em ji Rebbê xwe ditirsin. Em ji wî rojê ditirsin. Eger ku tu ji Xwedê bitirsî ew ya min mecbûr tu bixî zerf. Lê madem î'rab tev têxin mef'ûlû bihî, heqîqeten î'rab li Quran tev hûn wa mêzînin temam têxin mef'ûlû bihî. Îca ew min Rabbîna hûn mêzênin hene yê ku bêjin hal e yanê. Bi rastî vê gelek têr ba min nînin. Lê belê ew min Rabbîna tişta tê bîra min hal e yanê. Inne nexafu yewmen ew yewm jî kaînen min eyyamî Rabbîna. Eh ew sa xweş e yanê. Min Yanî ku min ê bigota min ê bigotana em ê bikin bedel feqet ji bedel jî ancax bedelul îçtîmal yanî. Ancak edem ihtimal ji bo edna münasebet ila bu hene çend ayet wekî vê heye ew hal çaxê muqeddem dibe vê manê ew dibe yani ewlî wekî dibe sifat e ku teqdîm dibe bê hal çaxê ku متعلقة تقديم dibe dibe yani qaiden he dibe de Mesela em em piştra ya binêrin dibe em piştra lê binêrin. Tamam tamam ew bas yani dirêj nebe em gerek heta new nîva qedînin belê. Em derbas dibin aynen وعينا على هذين القولين بدل من محل من كأسين. أو شا عينا لسر فان هردو معنا. ش أو يعني آراق هات قارشن به چجي تيدا كافور هات به خلق كرن لسر هردو معنا جي. أو عينا يعني نبى بدش بيش كأسي با. يعني مگو بله. آيات شبو آيات دقيق. آيات مگو يشربون من كأس يعني يشربون كأسنا. أو تشكي من كأسين محل خدا مفعولة مفعولة يشربون أو تشاغي عينا جيت بدش بيش محل بيبقى كل نسبة. بله. على تقدير حسب مضافين مضاف مقدر كأنه قيل يشربون فيها خمرا خمر عين. تقدر تكون بدخن آراقي آراقا كاني خو أو نصب على الاختصاصي إجا يجي أم بيجن أخص أو بدخن آراقي أخص عينا. خاص olarak أو آراقا كش آراقا كانية أو آراقي بله. فإن قلت بيجي لما وصف فعل الشرب بحرف الابتداء أولا وبحرف الإلصاق آخرا. يعني يشربون من كأس من آنية و دبيدا قلت يا يشربوا عينا يشربوا بها يشربوا بها قلت أفرد أقول يشربوا بها وقلنا يشربوا من كأس يشربون من يشربون من ويشربون بها. أول إيش مني رسمت كت بيدا به شما أو وصاهية وأجبت بيجي قلت هذا جواب لأن الكأس مبدأ الشرب يعني أو آراء كود بارداخ أو دسبيكا بخورنية وأول غاية أول هدف أماجا وانجي أول. وأما العين إجا أو كاني بخور فبها يمزجون الشراب أو بوي قارشما أو كاخد كن آراء خود تبلي لويدا تبليه كن عندي أو لو ما بكون معنا ب لويدا السلحة يعني دسبيك ج بارداخية وحتى كنت شكانية لكانية قارش بيشت كن. فكان المعنى يشربون عباد الله بدخن عباد خدا بها بذي كانية الخمرة يعني بذي كانية آراق خون يعني شو بي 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 بدخن يعني بقارش ما تبليوي آراق خون كما تقول شربت الماء بالعسل. شو تبيجي از آوي بهنگف دخم يعني از وی ویلنا و هم دخم او پیت خون. اما ناجی که آراق بکانیه دخون يعني چه بوی آبا کانیه تبلی هم دکن او دخون. يفجرونها يعني يجرونها جاري كن وصوي الحركين حيث شاءوا من منازلهم. كدا بخوزن مالا خدا فرداد من ويداتين كوني كل فردكن مسلخ كل فردكن آوتين الوراد كدا مالا خدا بخوزن دكا او كجنته حال احوال جنته انجا خدا چترزان تفجيرا يعني ب بحركاندنكي كو سهلا لا يمتنع عليهم يعني حتى قد نايم عن السماء كدري بخوزن همن كارنجي فايدة ببينن واستفادة بكنو وبخ يوفون أبي جواب من عسى أن يقال ما لهم يرزقون ذلك. جواب أو كسي كهيفية أوات تشتكي ببرسه يعني كاتشما وانا ببي عراقتين رزق كرن وانا تشكرن جواب سؤال مقدرة مالي والوفاء بالنذر إجا وفاء كرنا بالنذر معناه مبالغة في وصفهم. أبيا يعني زيدبونا دو وصف كرنا وان دايا بالتوفر على أداء الواجبات. أبانا بول بول واجبات خو أداء كن شما لأن من وفى بما أوجبه هو على نفسه لوجه الله. أو تشتكي وي نزر كربا لسن نفسه خو جبونا خدا رب بجيبينه كان بما أوجبه الله عليه أوفى. أو تشتكي خدا جو يعني واجب كر برسلوي أو دها دها بجيتين. دمكي أبيا زيادة مبالغات وصف وان ده كوانا واجبات كوان جدا بس نفسه خو واجبات خدای دا بس نفسه خو بول بول بجيتي. Mustatîren me got ezaben mustatîren wisa yani ev min şerru zalike yewmi belê ayet çi bû? Belê belê. Me got Abûsen. ويخاف ويخافون يوما كان شره مستطيرا. الشر وی روج مستطيرا. شو مستطيرا؟ يعني فاشيا منتشرا بالغا اقصى المبالغ. Yani usa belave yaygine son derece yani maksimum kudvecin yani son derece en yaygine o aşırı bir şekilde şerraki usaya ha min ev şekil mustatil min istatar el hariku dibe agir yani dibe ateş yaydı ve xud agir bela bu usa fırya jibir çu beder beder kadiket a edi şerraki usaya ku hat tedvin kalbi و استطار الفجر. مثلا بياخد روج روج بلا بو. روج دركت يعني رونقايا روجي دركت شبقي شبقي دركت وبلا بو الدنيا. أو جيش بلا بو بلي. وهو من طار وهو من طار أو مستطير استطار اشطارية بمنزلة استنفره. شوا استنفره من نفرية استطارجي جطارية. بله شوا استنفره أو جي جربه يعني كو پر زيدان دربن دربن مستنفرة بله درباس بو يا متقو كأنهم حمر مستنفرة son derece ضربن أبيجي مستطير إجا جطارية طارك الفروسة شيء إجا ما مستنفرة كو پر مستطيرة كو پر زيادة وصل بلاد بو وتفرد. يعني بربونا حروف الدلالة السر بربونا معناه. عينا بلى على حبه الضمير أو حبه الضمير للطعام. يعني ما جو ويطعمون الطعام على حبه يعني مع حبه. دقالكو احتياجي وان حس كرنا وان دلي وان ببالوي طعامي با هيا جددا أي مع اشتهائه والحاجة إليه. اشتهاء وان واحتياجي وان بالوي ويناني با هيا جددا. الصل شو جاميري أبا ونحو بنزل بيا وآتى المال على حبه. يعني وأعطى المال مال ددن ودقل كو حس كرنا وان بالوي مالي باشي. مالكي مالكي اميجن نفر باشه. مالكي كو احتياجي وان بيرا تنه كو بدن أو پر جامعي ناي حسابي. هما مالكي كو احتياجي وان بيرا هيا ددلي وان دا شيرينه و جي حز جي دكن اكو بدن أو هي رضا خدي زيادتر تدا چل بله. آيات كدنه لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبونه. خدا می وناك جن قنجي حتى كو ون منفخين جوي مالك ون جي حزنك. ها بله. وعن الفضيل بن عياض بن عياض فضيل يقول عياض قلت يعني على حب الله. دقيقة يا زلمة. أرسل درسي من باشا تقرب لي. على حب الله على حب الله يعني أو ضمير هاي راجع بان حب باكريا. تمام. بلي وأسيرا وأسيرا عن الحسن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يؤتى بالأسير. مثلا ددا يعني أسير ددا فيدفعه إلى بعض المسلمين. يؤتى يعني يعطى بالأسير فيدفعه إلى بعض المسلمين. وصار تسليمه كمسلمان فيقول جوان هو أحسن إليه قنجيب كل بال بأسيري با فيكون عنده اليومين والثلاث درو يصيرو لباوي إنسان دماء فيؤسير على نفسه بي مسلماني وأسيري ترجيع سن نفسه خطه. وعند عامة العلماء لبا جنال عالمة يجوز الإحسان إلى الكافر في دار الإسلام. درسته مل قنجيب كافر ربك دار الإسلام بناجي ولا تصرف إليهم الواجبات. أما مل زكاة مكاتج جره بدوام تشكي وصا تنه. وعن قتادته كان أسيرهم يومئذ المشرك أو شر أسير والمشركون وأخوك المسلم أحق أن تطعمه. خدا باي قوتيه يعني أسير بدن أسيرة يعني أسير مشرك بيه إيجاب كو برايتي مسلمان به دها أو أحق تلك الطعام بديكي. وعن سعيد بن جبير وعطاء هو. Belê. هو الأسير من أهل القبلة. جرى أسير أسير أهل القبلة به. وعن سعيد وعن أبي سعيد الخدري هو المملوك والمسجون. قلت مملوك يعني أم بجن كل مربى والمسجون أبي كل حفصة و وس وس وسمي وسمى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم الغريم أسيرا. Peygamber selam gotiye deyndar jî yani yekî ku mesela deyndarê meriv be ew esîrê meriv e. Yekî deynê meriv lê be ew esîrê meriv e. Feqale gerîmuke esîruke fe'sin ila esîrike. Deyndarê te esîrê te ye qenciyê bike bi esîrê xwe. Yani pir zêde deynê xwe jê nexwaze. İnnemâ nut'imukum liwecihillâhi. İnnemâ nut'imukum liwecihillâhi. Em ancak taam nan didin ve ala iradetil kavli ev ya. Yani yuqalu lehum. Tê gotin ji wan esîr û feqîr û miskîna ra. Tê gotin em ancak Qailine, qailine merbeje. Qailine, qailine bêje daha xwestin Yani qailine innema nut'imukum. Qailine yani ew qeydi bêjin ez olan yani yuqalu lehum ji wan ra tê gotin. Ya أواني نطعمك إنما نطعمكم لوجه الله قائلين إنما نطعمكم. تمام خوش تمام تمام راست. قائلين قائلين يعني أبي كددن وآل بيته مثلا ددن قائلين دبيجن إنما نطعمكم يعني على إرادة القول. ويجوز أن يكون قولا باللسان منعا لهم عن المجازات بمثله أو بالشكر. أن يكون قولا باللسان قوتنا كاب الدرج قوتبه يعني قوتبن أبيات شما جي منعا لهم جبوي منع بكن جو عن المجازات بمثله أو بالشكر. يعني منع وانتكن دبن ونجي أم قنجيل واتكن ونجي قنجيل نبكن نا نكن أو بالشكر كنت ما تشكر جي بكن ما تشكر جي نكن جبوي كوش خيرا مكة ماسي تشينما شما لأن إحسانه مفعول لوجه الله. أبي قنجيا كوتكن أف جبونا خدا راضي بجبونا راضي خودت كن إلى فلا معنى لمكافاة الخلق. وإنسان راه من قارش لقى مكافاة بكن معنى كجراتنا دبك صعبة وأن يكون لبسنا كلام. إنما نطعمكم على إرادة القول وفايدة بجي ويجوز. يعني لازم بهردو دمعنا. يكجي قول مقدرة ويكجي دبك قول قوتبنج يعني ها عيني مثلا قرآن طب إفادة لك أما هو مخو قوتبج يعني ها. أما على إرادة القول جي عيني نابئة. أنا يعني شاف آيين هنا. عجبا إنما نطعمكم أو حالي وايا أما على إرادة القول. قول يعني قول أنا يبين بيج جدبي وأن يكون قولهم لهم لطفا وتفقيا وتنبيها. يعني دماغ قول دماغ قول باللسان بقى قول بالحال بقى يعني ها. يعني إيجابيات بقى قول باللسان مخوبة ها. بله. أب يجوز بيانا على إرادة الحاليت كي يعني كنت معنا جدرت كان. نه يجوز دبك حاله باللسان بخوبه يعني نه بالحال بقى. يعني قائلين إذا عجب قولي بالحالة يا قولي باللسان. أبقى شو قائلين؟ إذا يجوز القائل قول يجوز أن يكون قولا باللسان وأن يكون قولا لهم لطفا وتفقيا وتنبيها. أصلا ده أول ودي تنبيه خوشتر بي. Evet. أم درباست من؟ بلى. وأن يكون دبكو قولهم لهم لطفا وتفقيها وتنبيها. Yani ev gotina wan ji wan ra weka lütfekî, weka bilinçlendirme, weka uyarî ki be ala ma yenbagî en yekûne aleyhi men ehlese lillahi. Ha, yani layıqe ew kesê ku xalisen samimiye bi Xuda re a ew jî eynî wisa be, a ev yan ja yani dibêjin ji bûna ku be ders ji bûna me re jî yani ha. A dibe ku wê niyetê bêjin. Yani dibêjin و ام ویچتی ددن نجبونا مكافاتكي نجبونا اوكي يعني اجا ربي عالم جوان حكايه كريه جبونا كود ببا درس جماعه مالي. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها سيدة. لبن. Seyda yani ويجوز أن يكون قولا باللسان منعا ويجوز أن يكون قولا باللسان لطفا وتنقيها وتنبيها. يعني أم أتبع بسالي أي ما بكن خوشترنا منعا با. ويجوز أن يكون ويجوز أن يكون أزنا ويجوز أن يكون قولا باللسان ويجوز أن يكون قولا لهم قولا لهم لطفا وتفقيها. واو. هذا سوي دربه يعني أو لسان خنا ده ببعد ديا. ما وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها كانت تبعث بالصدقة إلى أهل بيتي. بال مالك بعد الشام ثم تسأل الرسول جوي قاصد برسي ما قالوا فإذا ذكر دعاء دعت له بمثله ليبقى ثواب الصدقة لها خالصا عند الله. وقت دعاء كش عسي عائشة كبونا ويجي عيني ودعاء جوانات كر دقوا برا أو مكافاة من خالص جبونا خدا منه. ويجوز أن يكون ذلك بيانا وكشفا عن اعتقادهم. دبكو أبي بيانا كشف واعتقاد وان بك وصحة نيتهم وصحة نية وان يعني دلي وان دا قولك وصاحبي نكو وأنا بدري حقوقنا إجا وقف سلام على صالح إجا يعني أو قولك حاليا نقولك مقاليا. وإن لم يقولوا شيئا هر شني تشتكي بدري يقول نقوتنا جي هما أو حال نية وان ويتشتي الديفة وعن مجاهد أما إنهم ما تكلموا به أما إنهم ما تكلموا به ولكن علمه الله منهم فأثنى عليهم. أما أو تشكي بي خبر ندانه أما خدای تعالى جبركو بوان زانبو بدلي وان زانبو بحالي وان زانبو رابو سنا كل سنة وقو وان أوا قوتيه نكو أصلا بدلي خود تشتكي قوتنا خدا بإيه دلي وان زانبو خدا إيه دلي وان رابيه قوتيه كو أوا قوتنا بلى. والشكور والكفور مصدران كالشكر والكفر. شو الشكر والكفر مصدر فعول جي مصدر تي بلى. إننا نخاف يحتمل أن إحساننا إليكم للخوف من شدة ذلك اليوم. محتملة أم بجن قنجيامة ببال وبا أم ترسن شدتا ويروجكم لا لإرادة مكافأتكم نجبنا أم إرادة مكافأتكم وإنا لا نريد منكم المكافأة لخوف عقاب الله تعالى. أم إرادة ناكل مكافأتك جورا جبوي تشجي جبوي أم ترسن عذاب خدا على طلب المكافأة بالصدقة. أم بالصدقات طالما مكافأة كيف كده أم عذاب خدا ترسن أم مكافأة جوا ناخذنا. ووصف اليوم بالعبوس مجاز على طريقين يعني يوم عبوس نامه بير أن يوصف بصفة أهله من الأشقياء يعني أوان شقيا عبوس عندي منابع روجي داني عبوس كقولي نهارك صائم لذي روجا تا روجي قرت أصلا مرد وي روجي تا روجي قرت. روي أن الكافر يعبس يومئذ حتى يسيل من بين عينيه عرق. هاتي روايات كده كافر وصا عبوس وي دا حتى كو جنابا أو كيوان شعبيوان خويدانه كتير مثل قطراني وقا قطراني. أو وأن يشبه ما جو أو يعطف بسال كفابة بله يحتمل أن إحساننا إليكم أو وأن يشبه أو عطف سوي ذلك على طريقين أن يوصف وأن يشبه وأن يشبه. خوش أم تشبيه بكم في شدته وضرره بالأسد العبوسي. دبكو أموي روجي تشبيه بكن بشدته ودا ودوسا زرارة ودا أم تشبيه ويتكن بالأسد العبوسي بوي شيري كو معدي خكرية أو بالشجاع الباصلي يا ويب مرخاصي وصا بيلوان أو أو كان زرخويلانه بله أو شوا معدي وان كريه أبي روجيجي لشدته خدا أم تشبيه ذكم وان. والقمطرير الشديد العبوس الذي يجمع ما بين عينيه. قمطرير شيء أو شدته كو الشديد العبوسي يعني برج زيادة مع ذكرية الذي يجمع ما بين عينيه وصا نابا هر شعبي خو وصا قرمت شاندية وجرى دكوتن قمطرير بله. قال الزجاج زجاج قلت يقال أما طويل النص. ألو. والوين قال الزجاج يقال اقمطرت الناقة إذا رفعت ذنبها. دبي أقم أقمطرت يا اقمطرت الناقة. يعني دبي اقمطرت اي لنا اقمطرت الناقة. نفسها إذا رفعت ذنبها. وقتك قمشخ وبلنك وجمعت قطريها. وكتوبك كتوبك قطريها. قطر شيء معنى يتغير مغضبا. يعني وقتك وصا قطرش بك مورالي قمشة غراك وصا مورالي قطرش بك معنى معنى قطرية وزمت بأنفها. وزمت بأنفها. و يعني بپوزي خو وصا بوزي خو بلند بك فاشتقه من القطر. أبيا قطري هاتية تولة المشكين هاتية شخكر وجعل الميم مزيدة. أو ميماوي زيادة. يعني قطرية قطرية أو إجا اقمطرت. يعني أصلا اقترت قربتها اقترت إجا اقمطرت أو ميماوي زيادة. يعني ها بله از أواجه فهمتكم. تشتكي يكون إلى وابكن هبا كلامكن. قال أسد بن ناقصة شاعرة واستطليت الحروب في كل يوم باصل الشر قمطرير الصباح. بله واستطليت الحروب. يعني از حربا از حربا وصا بالصبر ببينا فرق قرشلا مشتكم. يعني ها بله في كل يوم ده الروج ده باصل الشر. بله باصل الشر. يعني يعني الشر وصا از بأوك لدن يعني بله من بالتركي وصل به göz geriyorum harp ateşine şerir şerir fazla sabahı şiddetli her güne. Yani debi ez ez çavat kim ez singe xo ez singe xo ve istalaytu yani ez singe xo dedim ber çi ber agiri harbi ve istalaytu hurube ez singe xo dedim ber agiri harbi. Seyda zaten istila yani mana germbinal ber agire. Ha bele. Diş ber ku harbi harbi yani germiya harbe ez tevli germiya harbe dibim. Evet. Ez sürekli kevim harbada. Evet. Evet. Bir dakika. Evet. أو شو به وصلت الحروب في كل يوم. يعني أزهر روجكي في كل يوم باصل الشر. هر روجه كوصا أو كنوصا وصا كو الشر حاضرة. يعني وصلت الشر قهرمان الشر. از قهرمان الشر. وصلت الحروب وصلت الحروب يعني السنجي خدم حربها ده هر روجي ده. ده هر روجي ده. يعني تروجكي من تروجكي من به حرب درباس نابه. نابه. وباطل الشر. ها. از شجاع وجسور الشرامة. اه. يعني الشرام نابه. عينا. وقمطرير الصباحي هر سبه مجي قمطرير. يعني شبق قمطرير. شبق مجي وصا يعني ب ب بقمطرير يعني بمورالك ترشو او درباس به. نوصا. آه. أصابكم يعني روجي منتم أوانا. بني أصابكم الله خيرا كثيرا. خدي خيرا ومنزلك وبصبر.